Пщэдджыжь фӏыуэ студием щӏэсыр Кушмэ Маринэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и правительствэщӏэм и къудамэ пашэхэр Конституцэм ипкъ иту ӏэтащхьэм игъэнэӏуащ. Мы дунейм лъэужь дахэ къытезынахэм ящыщ адыгэлӏ щыпкъэ скульптор цӏэрыӏуэ Кӏэмрыгу Хьэтызэ и фэеплъ къызэӏуахащ. Къэбэрдей-Балъкъэрым хыхьэ Нартан адыгэ къуажэм и гъунэгъуу щыӏэ Гуэрэн хъызмэтым и деж махуипщӏкӏэ ирагъэкӏуэкӏащ адыгэ шыгъажэшхуэ. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и Конституцэм ипкъ иту хэгъэгу ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид республикэм и правительствэщӏэм хахахэр къигъэнэӏуащ правительствэм и тхьэмадэ Аргун Мурат я пашэу. Къэрэшей-Шэрджэс правительствэщӏэм и къудамэ пашэхэм нэӏуасэ дахуищӏынщ Щакӏуэ Мусэлий. Хэгъуэгу Конституцэм и пкъым зэритым хуэдэу республикэм и правительствэм и тхьэмадэ Аргун Мурат хэгъуэгу ӏэтащхьэм и пащхьэ ирелъхьэр къызэрагъэпэщ правительствэм и пкъымрэ абы и пашэ дэтхэнэ зы нэрыбгэмрэ апщыгъуэм дежи вице-премьерхэр нэрыбгий мэхъур. Правительствэм и тхьэмадэм и япэрей вице-премьерыр Чекуев Хъызыр, и къуэдзэхэщ Бугаев Дмитрий, Гербековэ Иринэ, Гуэгуэ Мадинэ, Гордиенкэ Евгений, Поляков Евгений, Суюнов Джанибек, Суюнчев Мурат сымэщ. Псори зэхэту правительствэм и министерствэхэр пщыкӏух мэхъур. Министрхэм я кабинетым и щӏэлъэныкъуэр щӏэуэ хахащ. Къулыкъу нэхъыщхьэхэр хуагъэфэщажащ зи ӏуэхур фӏыуэ зыцӏыхуу щыта министрхэм. Апхуэдэхэщ Шаманов Казим, Агырбэ Зураб, Кравченко Иннэ, Боташев Анзор, Узденов Рашид, Щакӏуэ Руслан, Нэкӏуэхъу Алий, Баскаев Роман, Къумыкъу Альберт, Текеев Расул сымэ. Щӏэуэ хахахэм ящыщхэщ промышленностым, энергетикэм, транспортым и министрщ Борэныкъуэ Хъызыр, финансхэм я министрщ Камышан Вадим, бжыгъэ зыужьыныгъэм я министрщ Медовый Валерий, природэ зыужьыныгъэмрэ экологиемрэ я министрщ Кочкаровэ Дианэ, ухуэныгъэмрэ ЖКХ-мрэ я министрщ Семенов Ренат. Аргуэрыжу щӏалэгъуалэм я ӏуэхухэмкӏэ министерствэ къызэрагъэпэщыжащ. Япэм щыгъуэ ар хыхьэу щытащ туризмэмрэ курортхэмрэ я министерствэм, абдеж пашэ щыхъуащ Татаркулов Ибрэхьим. Адэкӏэ правительствэм и тхьэмадэ Аргун Мурат ӏупщӏу социально-экономикэ зыужьыныгъэмрэ цӏыхухэм я псэукӏэм и фӏагъымрэ зэрагъэбэгъуэным нэхъри зэрелӏэлӏэнур гурыӏуэгъуэ къищӏащ. Цели, задачи, которые стоят перед правительством, для нас ясны и в части социально-экономического развития региона, и в части благосостояния наших граждан. Ну, хочу вас заверить, то, что мы приложим все усилия для того, чтобы оправдать ваши надежды и надежды наших граждан. Темрезов Рашид министрхэм я кабинетыщӏэм щыщхэм нахуэу къажриӏащ министрхэм я къуэдзэхэр щыхахкӏэ, а ӏуэхум пэжыгъэкӏэ бгъэдыхьэнхэу, ар икӏи правительствэм и президиум щӏигъэбыдыхьыжын зэрыхуейри къыжиӏащ. Щакӏуэ Мусэлий, Джанкёзов Мурат, Бостэн Алий, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Октябрым и пщыкӏутхум къыщегъэжьауэ ноябрым и пщыкӏуплӏым нэгъунэ екӏуэкӏыну Урысейпсо жылагъуэ къыхэтхыкӏыныгъэр бжыгъэкӏэ зэрыщытым къыщинэмыщӏауэ, абы къызэщӏиубыдэ упщӏэхэм ипэкӏэ щыӏахэм къазэрыщхьэщыкӏ зэхъуэкӏыныгъэхэр халъхьащ, щӏэуэ хагъэхьаи яхэтщ. Адэкӏэ дыщигъэгъуэзэнщ Щакӏуэ Мусэлий. Япэ дыдэу Совет Союзым и цӏыхухэм я къыхэтхыкӏыныгъэр 1153 гъэрщ щызэфӏахар. Совет Союзым апхуэдэ ӏуэхугъуэр блэнейрэ щрагъэкӏуэкӏауэ щытащ. СССР къэралыгъуэшхуэр зэтелъэлъэжа нэужь, жылагъуэ къыхэтхыкӏыныгъэр 2002 гъэращ щекӏуэкӏар. А зэманращ Къэрал Думэм и хабзэу Всероссийская перепись населения жыхуиӏэри къыщищтар. Ищхъэрэ Кавказстат къулыкъущӏапӏэм и кӏэлындорхэр щым дыдэщ икӏи ар зэщӏэзыгъэушэр телефон уэзджынэхэращ. Апщыгъуэми мыбдежым цӏыхухэр ӏуэхуншэ щыхъужауэ убж хъунукъым. Пэжыр аращи, мы ӏуэхугъуэм епха щхьэлӏыкъ тхылъхэр куэдыкӏейщ икӏи абы ехьэлӏауэ компьютерхэм бгъэдэсу пщэрылъ инхэр щызэфӏахыр. Къалэн къыпхуащӏар тэмэму гъэзэщӏэныр гулъытэ нахуэм епхыпауэ зэрыщытри, цӏыху къэс хуэгъэза анкетэхэр зэхагъэувапхъэщ. Апщыгъуэм деж псори зэпхар бжыгъэхэращ. А пэжыращ къэралым и нобэрей теплъэри къэкӏуэнури зэлъытар. В этом году предстоящее, которое у нас завтра начинается, кардинальное отличие – это, мы говорим, первая цифровая перепись. То есть в ходе этой переписи будут задействованы электронные устройства. Къыхэзытхыкӏхэр цӏыхубэм яхыхьэнущ планшетхэр яӏыгъыу, абдежым итыхэщ а зыхуэкӏуам и псэупӏэм и бжыгъэр. Къыхэтхыкӏыныгъэр къызэгъэпэщынымрэ къэпщытэжынымрэкӏэ отделым и унафэщӏ Шидакъ Кулистан зэрыжиӏэмкӏэ, зэрыреспубликэу щӏыпӏэхэр щӏабжыкӏащ, а псоми щӏэзыбжыкӏыр егъэбыдылӏащ, сентябрым и пщыкӏутхум къыщегъэжьауэ цӏыхубэм хыхьэнущ щӏэзыбжыкӏ 192. Щыӏэщ гъэтӏылъыгъэ, а резерв жыхуаӏэм хуэдэу щӏыпӏищэрэ тхущӏрэ. Абдежым щӏэупщӏэныгъэхэр щрагъэкӏуэкӏынущ, ди хэгъуэгум ену щыпсэухэм упщӏэрэ 153 жэуапхэри иратынущ. Апщыгъуэм дежи япэрей щӏэтхыкӏыгъуэм куэдыр хэтащ, щӏэуэ хыхьахэр егъэджэныгъэм и псэуныгъэм хэкӏыпӏэхэмрэ епхащ. Апщыгъуэм дежи хэхъуэу иӏэракъым зэлъытар, атӏэ цӏыхур лажьэрэ е и щхьэ ӏуэху зэрихуэрэ е пенсым щысу пӏэрэ жыхуиӏэщ. А анкетэм деж иджыри зы упщӏэ къыхэуващ. Национальный язык, как вы в повседневной жизни им пользуетесь. Это тоже новшество, потому что, чтобы понять, насколько необходимо вот скорректировать программы там. А лъэпкъ цӏыкӏухэр зэрыдиӏэри жыдмыӏэу, абы я дежкӏэ лъэпкъыбзэр хъумэным и мыхьэнэри зэрыин дыдэри гурыӏуэгъуэу. Абыхэм хуэгъэзауэ бжыгъэ пэжхэри щыӏэу, абы къыхэкӏкӏэ а упщӏэхэри щӏэуэ къыхохьэр, жи Кулистан. А ӏуэху зэблэхыкӏэм ихьэнури дакъикъэ 70 зэрыхъур, а ӏуэхур госуслуга жыхуиӏэ порталым е МФЦ-м деж абы хуэлажьэхэри цӏыхухэм къапэплъэнущ. Ауэ зэхъуэкӏыныгъэ зимыӏэнур а щӏэзытхыкӏым и тхылъымрэ и фащэмрэщ, абы и теплъэр ӏэгъуапэншэ плӏэм хуэфэщэжын пщэдэлъыр игъусэжу, ар щабэу хуэлэжьэнущ бжьыхьэм и теплъэм. Мыбдежым щыжыӏэни хуейщ щӏэтхыкӏыныгъэ щыӏахэм къызэрагъэлъагъуэмкӏэ, ар ди мызакъуэу, атӏэ зэрыдунейуэ щхьэгъусэ зиӏэ бзылъхугъэхэр нэхъыбэщ къэзыша цӏыхухъухэм нэхърэ. Апхуэдэ къабзэу цӏыхухэм яфӏэфӏ зэпытщ я ныбжьыр ягъэмэщӏэну. А къыжытӏа псоми дыхегъэгупсысыхьыр дэ къыдэлъыта мащӏэр пэжу къеттхэкӏмэ, къэралым къипщытэныр наӏуэ хуэхъунущ, апхуэдизу зригъэужьыжын хуейри плъапӏэ ищӏын хуейри илъагъупэу. Щакӏуэ Мусэлий, Динаевэ Аллэ, Бостэн Алий, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Мы дунейм лъэужь дахэ къытезынахэм ящыщ адыгэлӏ щыпкъэ, скульптор цӏэрыӏуэ Кӏэмрыгу Хьэтызэ Хьэбэз дэт щӏэнхабзэм и унэ уардэм и деж фэеплъ къыхузэӏуахащ. А ӏуэхугъуэр зэрызэхэтам девгъэплъ. Зэчиишхуэ зыбгъэдэлъу, щӏэныгъэшхуэкӏэ узэщӏа цӏыхуу, уеблэмэ ди хэгъэгум нэхъ скульптор лъэрыхьу щыта Кӏэмрыгу Хьэтызэ и фэеплъыр къыздызэӏуахым къекӏуэлӏахэм я бжыгъэмкӏэ нэрылъагъут ар цӏыху пэжу дунейм зэрытетар. Ныбжьэгъу щыпкъэт Хьэтызэрэ сэрэ ӏуэху куэд зэдэтщӏа. И памятник фэеплъ гъувхэмкӏи сыдэӏэпыкъуащ, пэмыщӏ ӏуэху ӏэджи тщӏа. Хуабжьу зэрыӏыгъыу щыта. Тхьэмахуэм зэрымылъагъумэ, зэхуэзэшт. Фэеплъ пэкӏур къызэзыгъэпэща Хьэбэз районым щӏэнхабзэмкӏэ и лэжьакӏуэхэм Хьэтызэ и ӏэрыкӏыу жылагъуэ бжыгъэм щиухуахэр нэӏурыт зыщӏ сурэтхэмрэ ятӏагъуэм къыхищӏыкӏауэ щыта теплъэгъуэхэмрэкӏэ гъэлъэгъуэныгъэ ягъэхьэзырат. А псом иухуашэт Хьэтызэ къыхузэӏуахыну фэеплъым и деж. Ар зыухуар езым Санкт-Петербург къыдеджа и ныбжьэгъу Крутиков Александр. 35 лет къызэраухрэ хъуати, зы махуэ зэрыгъэкӏуэдахэкъым. Щымыӏэжу къыщицӏыхум щыгъуэ предложить сэ сщӏыну звонить сщӏати, мыпхуэдэу мыращ жысӏэм щыгъуэ, я сам хотел предложить, жиӏа, абы хуэзмыщӏмэ зыхуэсщӏын щыӏэкъым, жери уже почти год, как он сделал, прямо ищӏщ аби дэ дома къригъэшэжам. Ахуэдэ щӏалэ щабэрэ щӏалэ гуапэрэ щыӏэу къыщӏэкӏынтэкъым, езыри ахуэдэти, и ныбжьэгъухэри ахуэдэт. Нобэ къыздэсым адрей къыдеджахэр, и ныбжьэгъухэри езыр щымыӏэжми дащыгъупщэкъым. Фэеплъыр къызэӏузыхар Хьэбэз районым и советым и тхьэмадэ Тэмазэ Рэмэзанрэ Хьэтызэ и бынхэмрэ. Тепхъуэр зэрытрахуэу къызэхуэсахэм ягъэщӏэгъуащ Хьэтызэ и теплъэри и гупсысэкӏэу щытари домбеякъ фэеплъым сурэтыщӏым зэрыхищӏыхьыфар. Дэ нобэ и фэеплъ къызэӏуахар ещхьу къэплъытэрэ Хьэтызэ? Пэжу жыпӏэмэ, ауэдэу жыпӏэну тӏэкӏу емыкӏункӏи мэхъу, ауэ даже тӏэкӏу сигу къызэфӏигъэнат, иджырей жыпӏэмэ. Занщӏэу псоуэ си нэгу зэрыщӏэтыжыр занщӏэу сигу къигъэкӏыжа. А и плъэкӏэ, Хьэтызэ плъэкӏэр. Нэхъыбэм дымылъагъу куэд илъагъу, куэд илъагъути. Зы щӏалэ и ныбжьэгъу къыдеджар берычэт бесын тхьэигъэпсэу. Хуабжьу скульптурэ дахэ ищӏа. Кӏэмрыгу Хьэтызэ теухуа фэеплъ пэкӏум къыщыпсэлъахэщ къэрал ӏуэхузехьэхэр, къыдэлэжьахэр, къыдеджахэр, и ныбжьэгъуу щытахэр. Его человеческие качества трудно переоценить. И сегодня здесь собравшиеся этому подтверждение. Он был любимцем народа, улыбающийся и в радости, и в горести с нашими людьми. Очень символично, что сегодня памятник открыли на территории нашего прекрасного Дворца культуры, в котором находятся плоды его труда. Аслан Дауров, Султан Сидаков. Напротив, первый памятник афганцам в Советском Союзе. Трудно перечислить весь перечень его работ. Хьэтызэ иригъэджа ныбжьыщӏэхэми ар ящыгъупщакъым. Гум щӏыхьэу ахэр къеджахэщ я егъэджакӏуэм траухуа усэ сатырхэм. Фэеплъ пэкӏур сыхьэтым щӏигъукӏэ екӏуэкӏами, мыбдеж иджыри къыщыпсэлъэну хуейр куэд дыдэт. Гу къабзэу, ныбжьэгъу пэжу дунейм тета Хьэтызэ апхуэдэу гукъэкӏыж нэхухэр псоми къахуигъанэри, лъэужь дахи мы дунейм къытринэфащ. Кӏэмрыгу Хьэтызэ и фэеплъыр къызэрызэӏуахам теухуа репортаж убгъуа гъубж къакӏуэм икӏынущ. Иджыпсту ди къэхъукъащӏэхэр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдудынущ, иужьым ди нэтыным къыпытщэжынущ. Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. Саша? 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Внимание, внимание! С 20 по 22 октября в Черкесске в Центре развития предпринимательства состоится выставка-продажа от фирмы «Твое пальто». В дни осенних каникул с 1 по 3 ноября ГТРК «Регион Тюмень» в онлайн-формате проводит 28-й Всероссийский фестиваль детских радиопрограмм «Птенец» под девизом «Наука. Творчество». Для участия в творческом конкурсе фестиваля приглашаются юные корреспонденты всей страны в возрасте от 7 до 17 лет. Положение о конкурсе на сайте ГТРК «Регион Тюмень». Ежегодно налоговая служба направляет налоговые уведомления, в которых указываются исчисленные налоговым органом суммы налогов к уплате. Однако вы можете самостоятельно рассчитать размеры транспортного и земельного налогов, а также налога на имущество с помощью налоговых калькуляторов, которые представлены в разделе «Сервисы» на официальном сайте ФНС России налог.ру. Это поможет вам предварительно рассчитать, какой размер налога вы должны будете уплатить, например, за принадлежащую вам квартиру, земельный участок или автомобиль. Для расчета транспортного налога выберите регион, укажите налоговый период, то есть конкретный год, за который производится расчет, количество месяцев владения в течение этого года, вид транспорта и мощность двигателя, или при необходимости другие характеристики, а также льготу. Система предоставит вам всю необходимую информацию, включая ставку и сумму налога. Для расчета налога на имущество физических лиц или земельного налога необходимо выбрать налоговый период, субъект Российской Федерации, в котором расположен объект недвижимости, указать его характеристики, кадастровую и инвентаризационную стоимости или только инвентаризационную, в зависимости от того, как в субъекте осуществляется налогообложение недвижимости. Для имущества указать вид объекта, например, квартира, дом, гараж и другие сведения для расчета налога. Если каких-то данных недостаточно, то вы можете их найти в других сервисах или источниках, например, налоговые ставки и льготы в сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам» на сайте налог.ру, а кадастровую стоимость на сайте Росреестра. Сервисы очень простые и удобные. Пользуйтесь. Желаем успехов! В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширила свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Хьэбэз дэт щӏэнхабзэмкӏэ унэ уардэм деж щызэхэтащ Афган 1173, 1123 фӏэщыгъэцӏэр зиӏэ тхылъым и лъэтеувэ. Ауэ а тхылъыр къыдэгъэкӏыным Черкес хэку газетым и журналист, Урысейм и тхакӏуэхэм я зэгухьэныгъэм хэт Абидокъуэ Люсанэ зэрелэжьам тхьэмахуэ кӏуам фыщыдгъэгъуэзами, иджы Хьэбэз зэхэша щыхъуам фыхэдгъэплъэнщ. Зэрытщӏэжщи, СССР къэралышхуэм и тхыдэм хэкӏуэдыкӏ жыхуаӏэр къыпэмыплъэу хэпщэпауэ къыхэнащ а зи гугъу нобэ ящӏ илъэсипщӏым и дунейр. Пэжщ, апхуэдизу гъэнэӏуа илъэсхэр совет цӏыхубэм я гум зэримыхужыну хуэдэу хъума щыхъуащ. Икӏи ди хэгъуэгум щыщу Афган зауэм хэта псоми я тхыдэ лъагъуэм здриплъэж куэд тхылъ лъэтеувэм къызэхуэсахэм я нэгум щӏэкӏащ, пэжри гуауэри гукъэкӏыж ящыхъуу. От имени военного комиссара Карачаево-Черкесской Республики и от себя лично поздравляю всех с выходом книги участников Афганской войны. Сэ хуабжьу сыщогугъыр мы тхылъым ди щӏэблэр хэку фӏылъагъуныгъэм екӏурэ ещхьу зэрыхуипсыхьыным. Абыкӏэ фӏыщӏэ ин худощӏыр мы тхылъыр зи ӏэрыкӏ Абидокъуэ Люсанэ. Афганц псоми узыншагъэ быдэ фиӏэну, фи унагъуэхэр сытым дежи щехъулӏэу, Тхьэшхуэм гъащӏэ кӏыхьыр къывипэсыну солъаӏуэр, жеӏэр Шыбзыхъуэ Заурбэч. Афган зауэ жыхуэтӏэм и тхыдэр кӏэщӏ щхьэкӏэ, а зауэ лъагъуэм пхырыкӏащ совет сэлэтрэ офицеру 700-м я дунейхэр, къэралым и сэлэтрэ офицеру хэкӏуэдар 7,794 мэхъур, абыхэм ящыщщ Къэрэшей-Шэрджэсым и щӏалэхэу 102-р. Тхылъым и лъэтеувэм хэтахэр Афган зауэм зи щхьэ хэзылъхьа псоми зы дакъикъэкӏэ яхуэщыгъуахэщ. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм щыщыӏэ Урысейпсо бэдаущ зэщӏэхъеиныгъэу Боевое братство жыхуиӏэм и тхьэмадэ Афӏэунэ Исхьэкъ афганхэм яхухэха пшыхьыр къызэзыгъэпэщахэм фӏыщӏэшхуэ яхуищӏа нэужь, лъэӏуащ махуэщӏ лъапӏэм къекӏуэлӏахэу Афган зауэм хэта псори къэтэджыну. Апхуэдэу къызэфӏэува псоми Афӏэунэм мыпхуэдэу захуигъэзащ. Сегодняшний день, сегодняшнее мероприятие посвящается вам. И те ребята, которые нет среди нас, остались вечно на афганской земле. Афган зауэм хэтауэ езыхэм я щӏыхьыр, я лӏыгъэр здаӏэт махуэщӏым къекӏуэлӏа псоми зэгъусэу зэрыугъуейхэри, гупитӏу зэпэгуэша хуэдэ Хэку зауэ иным хэкӏуэдахэмрэ Афган зауэм хэкӏуэдахэмрэ я фэеплъхэм удз гъэгъахэр щагъэтӏылъащ. Аргуэру псори зэрыугъуеижри, а махуэр я гущӏагъщӏэлъ фэеплъ пэлъыту сурэтри зытрагъэхащ. Афган гупым яхэт щӏалэфӏхэм ящыщ зыщ Мамхэгъ Заури. Абы къыхуэуш гупсысэхэмкӏэ мыпхуэдэу къыддэгуэшащ. Мы тхылъыр зэхэзыгъэува къыдэзыгъэкӏа Люсанэ берычэт бесын жысӏэну сыхуей щӏалэхэм я дежкӏэ псоми къикӏыу, щӏалэ къудейхэракъым, зауэм хэта къудейхэракъым, абыхэм я унагъуэхэм, ди ныбжьэгъухэм, къэзымыгъэзэжа щӏалэ хэкӏуэдахэм я унагъуэхэм я дежкӏэ къикӏыу, а зауэр зи гъащӏэм пхрыкӏа зыгуэркӏэ Зылъэӏэсахэм псоми я дежкӏэ къикӏыу тхьэгъэпсэу жысӏэну сыхуей. Люсанэ хуэдэ цӏыху гудзакъэ зиӏэ, апхуэдэ гупсысэкӏэ зиӏэхэра памятыр зыхъумэри, тхьэ игъэпсэу. Афган зауэр зи нэгу щӏэкӏа псоми зэӏущӏэм къагъэзэжа нэужь, Боевое братствэм и тхьэмадэ Афӏэунэ Исхьэкъ Афганым хэкӏуэда щӏалэхэм я унагъуэхэм фэеплъ медалхэр яритащ. Абы къыкӏэлъыкӏуэу Абидокъуэ Люсанэ и тхылъыр щигъэхьэзырым къыдэӏэпыкъуа псоми фӏыщӏэ тхылъхэри хуагъэфэщащ. Тхылъым и лъэтеувэр гъэпсат гукъэкӏыжымрэ зыщымыгъэгъупщэнымрэ яхуэгъэзэпауэ. Апхуэдэ тхылъ телъыджэм елэжьа журналистым фӏыщӏэшхуэ хуащӏу къэпсэлъахэщ Абазашта газетым и редактор нэхъыщхьэ Къул Фэрдаус, Къэрэшей-Шэрджэс парламентым и депутат Быж Исмэхьил, Къэрэшей-Шэрджэс парламентым и депутат, Хэгъуэгу Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Аслъэн Алий, Хьэбэз куей щӏэнхабзэм и отделым и лэжьакӏуэ Мамхэгъ Зуридэ сымэ, нэгъуэщӏхэри. Мы пшыхьым деж щыӏуащ адыгэ усэхэри, адыгэ уэрэдхэри, щӏэнхабзэм и лэжьакӏуэфӏ куэдым я зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэр зэхуэсым хэта псоми гунэс ящыхъуу щытащ. Мыбдежым зы ӏуэху гуэрым гулъытэ хэха хуэщӏын хуейуэ щытщ. Афганым щызэуа щӏалэхэм яхуэгъэза тхылъыр фэеплъ зыхуащӏар Мамхэгъ Заур и адэ Владимирщ. Сеплъа икӏи хуабжьу си гуапэ хъуа си адэм и цӏэр зэритымкӏэ. Ди адэр дунейм ехыжа, ди адэр гъащӏэу иӏэм егъэджакӏуэу лэжьа Жьакуэ школым. И нэрыбгэ 103 ди Жьакуэ икӏауэ Афганистан зауэм хэтати, псори ди адэм иригъэджа защӏэхэт. Сэ къыздеджа, сэ си классэгъуу нэрыбгих дыкӏуат. И пащхьэм дису дыкъэхъуа цӏыхут щӏалэхэти, хуабжьу игу щӏыхьу Афганистан зауэм теухуа ӏуэхугъуэхэм псоми мысту хущыт ди адэр. Тхьэигъэпсэу, Лусанэ. Иджыри зэ берычэт бесын ди адэм и памятыр зэрыщымыгъупщамкӏэ. Ди цӏыхухэм гукъыдэж яхузэӏузыща бзылъхугъэми хуэмыфащэ щыӏэкъым, ауэ нобэ сыту пӏэрэ ар зэгупсысыр? Си гум щыхъэри, согуфӏэ. Сыту жыпӏэмэ, илъэс пщыкӏутхум къриубыдэу екӏуэкӏа лэжьыгъэм кӏэӏунэ естащи, си бгым бгы телъу техужа хуэдэ къызэрысщыхъур, ауэ хэкупсэ лэжьыгъэр адэкӏи згъэкӏуэтэну солъытэ икӏи згъэкӏуэтэну. Ауэ нобэ мыбы къекӏуэкӏ ӏуэхугъуэр, сэ сызэреплъымкӏэ, фэеплъымрэ щӏыхьымрэ дгъэлъэпӏэн зэрыхуейм, ар тӏэтын зэрыхуейм, ар тщыгъупщэн зэрыхуэмейм и нагъыщэу солъытэри, Тхьэм ар зыщымыгъупщэн дэтхэнэри дищӏ. Щакӏуэ Мусэлий, Даур Фатимэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Пӏалъэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Беслъэней къуажэм къыщызэӏуахащ щэнхабзэм и унэщӏэ. Нобэ ар ини цӏыкӏуи зыщыгуфӏыкӏ, зыщызэхуэс щӏыпӏэ хъуащ. Махуэ къэси яӏэм хуэдэу есэжащи, Беслъэней ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэм щыгуфӏыкӏыу къыщажыхь ДК-м и унэщӏэм. Щхьэж зыдихьэх ӏуэхугъуэ телъытакӏэрэ гуэшащи, зызыдебгъэсэну щыӏэ пэшхэр зэхэхауэ, нэхуу, ӏэхуитлъэхуиту ягъэпсри ягъэувыжащ. Стӏол щӏыӏу теннис зэрыджэгур щӏэрыпсу зэпкърылъу щытщ, зэкӏэ ауэ литературэм дихьэххэр здекӏуэлӏэну библиотекэри, тхэни еджэн зыфӏэфӏхэм ядэлэжьэну егъэджакӏуэ Абыдэ Альбини хьэзырщ. Мы унэр строительствэ екӏуэкӏыхукӏэрэ ящӏыху, зэ школымкӏэ тщыӏэу, зэ зы щӏыпӏэ тщӏэхьу, хэхауэ екӏуэлӏапӏэ димыӏэу, зы щӏыпӏэ школым зы кабинет къыдатмэ къэфакӏуэхэр абы тшэурэ илъэситӏыр зыгуэрурэ итха. Ауэ иджысту зэрыплъагъуи, мы Дом культуры хьэлэмэтыр тхуаухуа, зэӏутха зы тхьэмахуитӏ ипэкӏи иджы уэру лэжьэн щӏэддза. Ини цӏыкӏуи зыщыгуфӏыкӏ щӏыпӏэ хъуащ тӏысыпӏэ щитӏрэ тхущӏрэ зиӏэ кинозалыр. Нобэ мыбдеж мультфильм щагъэлъагъуэ махуэу дрихьэлӏащ. Ди республикэм и унафэщӏ Темрезов мы Дом культуры щащӏым зэи тӏои къакӏуэу къаплъу апхуэдэу щытати, ди жьэ къызэрыжьэдэдгъэкӏауэ езыр арэзы хъури, ипкъ къикӏкӏэ программэ по улучшению материально-технической базы жыхуиӏэм дыхыхьэри, и мис мы кинозалыр къэтщэхуа. Алъандэрэ зи зэрытхуагъэуврэ сабийхэр махуэм класс зытӏу къашэмэ еплъурэ, мис мыпхуэдэу яфӏэгъэщӏэгъуэну докӏуэкӏыр. Хореографие залым дей сабийхэр къыщофэ. Среда, четверг график езым яӏэу къокӏуэри къофэхэ. Абы пэмыщӏауэ художественный зал, творческий зал жыхуиӏэр диӏэ. Мы къуажэм дэсу зы нысэ цӏыкӏу Хьэлэмэту ӏэпэӏэсу абы ядолажьэ сабийхэм. Егъатхэхэ, рисование, лепкэ, мис апхуэдэу ядолажьэ езыри ӏэпэӏэсу щыт. Сабий къакӏуэхэри яфӏэгъэщӏэгъуэну зэдолажьэхэ. Махуэм езым тхьэмахуэм и кӏуэцӏым график яӏэу щхьэж и махуэ къокӏуэ. Я нэхъ клуб зэгъэпэщами щӏэлъ къыщӏэкӏынкъым щӏэрыпсыбзэу пшыналъэ ӏэмэпсымэ зыбжанэ. Лэч шхэпс щӏэрыпсымэ къапихыу пшынитӏым зыхуэныкъуэ бэрэбани пхъэцӏычхэри ягъусэжу шкафым къыдахри ди пащхьэ къралъхьащ. Владикавказ фэндыр жыхуиӏэ инструментальнэ фабрикэм дей пшынитӏ, бэрэбаныр тӏууэ, пхъэцӏыч париплӏ ахэр зыкъэмынэ мы строительствэм хэту къытхуащэхуауэ ахэр диӏэ. Сабийхэр къокӏуэри кружок дыщэ ӏэпэ жэуэ диӏэ. Сабий ӏэпэӏэсэ куэд дэс мы къуажэм. Пшынауэу, езыхэм къащтауэ, езыхэм яхэлъу. Ахэм дадолажьэ, Пэт Заирэ сабийхэр егъасэ. Хуит зэращӏрэ дыкъыщӏэхьу уэху жо длэжьэну долажьэ. Щӏыхьэпӏэм къыщыщӏэдзауэ щхьэгъубжэ бжэӏупхъуэхэм я деж щыщӏэкӏыжу, дахэ дыдэу дэнэкӏи къеблэкӏащ, псом хуэмыдэу унэ кӏуэцӏым абы гур кӏэрегъапщӏэ. Абы районым и тхьэмадэ Жу Тимур и дэӏэпыкъуныгъэ хэлъщ, хуабжьу. къытщхьэпащ район унафэщӏыр. Апхуэдэ къабзэу, Беслъэней къуажэм и унафэщӏ Тхьэгъэпсэу Гари сыт хуэдэ ӏуэху къедмыхьэжьами, сыт щыгъуи къыддиӏыгъащ, жеӏэ псалъэм и кӏэм и деж ДК-м и унэгуащэ Уэхъутэ Аминат. Къарнэ Заремэ, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къэбэрдей-Балъкъэрым хыхьэ Нартан адыгэ къуажэм и гъунэгъуу щызэхэт шууей цӏэрыӏуэ Егъэн Ибрагим игъэлажьэ Гурэн хъызмэтым и ӏэхэлъахэм и деж лъэпкъышыр гъэхъунымрэ зегъэужьыжынымрэ хуэгъэза фондым махуипщӏкӏэ иригъэкӏуэкӏащ адыгэ шыгъажэшхуэ. Октябрым и пщӏым ар зэхуащӏыжащ. А махуэм Нартан и деж щылэжьащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Хъыбарыбэ ӏэмалхэм махуипщӏми куэду щызэбграгъэкӏат шыгъажэшхуэм теухуа псалъэр. Дэнэ лъэныкъуэкӏи щащӏэт Нартан къыщекӏуэкӏхэр. Апхуэдэу ипэ махуэм километр мин хъу гъуэгуанэ кӏыхьым теуват адыгэш 93-рэ. Псоми шы лъэпкъыр щӏэзыгъэбыдэ тхылъхэр яӏэу. Махуэ къэс километрищэ зырыз къакӏун хуейти, километр 92-рэ къэс тӏэкӏу жьыӏурыхьэгъуэ ящӏт, шыхэм я джабэхэр хуатхьэщӏти, адэкӏэ я гъуэгуанэр пащэжт. Арати, тхьэмахуэм щӏигъукӏэ зэпымыууэ бжьыхьэ уэшх щӏыӏэ къешхахэм къыкӏуэцӏрыкӏа шыхэми шууейхэми я бжыгъэр фӏыуэ хэщӏауэ ирихьэлӏат махуэ епщӏанэм. Черкес дерби жыхуиӏэм финишым къэсыну шыхэм саӏумыплъэну слъэкӏакъым, сыту жыпӏэмэ, псоми зэрытщӏэщи, ахэр хуабэм и бэмпӏэгъуэми щӏыӏэм и хъуэт жыпӏэми, бгы къапэщӏэхуауэ щхьэдэхын жыпӏэми, псы зэпрыкӏын жыпӏэми, а гъуэгухэр къызэранэкӏыхукӏэ сыт хуэдизу я ныбэ щымыщӏами, псы хуэмылӏами, зыми емыплъу фӏыщӏэ гуапэ къэзыхьыф ди адыгэшхэм, адыгэлӏ хахуэхэм яхуэфащэ шыхэм сеплъыну сыкъэкӏуа. Абы семыплъын схузэфӏэкӏынутэкъым сэ нобэ. Ди республикэм икӏауэ Хьэбэз щыщ Мэремкъул Мурат Къангъуш шым тесу яхэтащ а бжыгъэм. Икӏи ар епщӏанэ махуэм шыӏэныгъэрэ бэшэчагъэрэ зыхэлъу къыкӏуэцӏрыкӏахэм я гъусэу къекӏуэлӏэжащ. Мыбыкӏэ никӏыу шыгъажэм хэтхэм я ӏуэхур даӏыгъыну нэкӏуам яхэтащ Ботэщей щыщ шууеиплӏыр, ди республикэм и Шууэ Хасэм и пашэ Астэжь Амир, фермерхэу Урэкъшей Рэмэзан, Гуэгуш Казбек, Хьэбэз район администрацэм и лэжьакӏуэ Нэхущ Самед сымэ. Махуипщӏ псокӏэ шыхэр зэпымыууэ зыхэта зрикӏуа губгъуэ лъагъуэхэм лъагъуэкӏэ уеджэ мыхъужыну шэд зэфэзэщ хъуати, шы къекӏуэлӏэжахэр ятхьэщӏыжурэ и кӏэм къынэсахэр ветеринархэм къаӏэрыхьэрт. Поприветствуем всадников! Шыхэр псори икӏи псоми зырызу индивидуальну узыншагъэм теухуауэ дауэ параметр зырыз яӏэ, псоми икӏи хэт нэхъ ин и пульсы, хэт нэхъ цӏыкӏущ, ауэ общем жысӏэнщ икӏи шыхэр псори икӏи фӏы дыдэу дызэримыгугъауэ мы хьэлъэ щӏыпӏэ хъуам, уэшх къешхам пхрыкӏа, фӏы дыдэу ирикӏуа, лӏыгъэ, шыгъэ ирикъуу къагъэлъэгъуа, тесахэри ауэдабзэ. Сызэримыгугъауэ шы нэхъыбэ пхрыкӏа, мис догуфӏэ. Шыгъажэм хэтащ Рязан дэт шы гъэхъуным телажьэ НИИ-м и директор Зайцев Александр зи пашэ ӏэщӏагъэлӏхэр. Апхуэдэ къабзэу щыӏащ ветеринархэр, ГЛОНАСС-м пыщӏа оборудованиемкӏэ шууейхэм якӏэлъыплъа ӏэщӏагъэлӏыр, хеящӏэ нэхъыщхьэ Нечаевэ Надеждэ сымэ. Пщыхьэщхьэм къекӏуэлӏэжащ къэнэжа шууейуэ ир. Зэманкӏэ япэ ища шууищым я цӏэхэр къраӏуащ, сыхьэтийм щӏигъукӏэ псоми япэ итар шууей Тӏылашэ Мурат Лэсчэн шым тесу. Етӏуанэ зэманыр къигъэлъэгъуащ Хьэтщыкъуэ Муратрэ Къаплъэн шымрэ. Ещанэр Маузер шым теса Бозд Иляст. Сом мелуаным зэрынэхьэс ахъшэ фӏыщӏапщӏэхэр, кубокхэр, щӏыхь тхылъхэр, хьэлыуэ пыӏэ гъэщӏэрэщӏар жэуэ иратыжащ. Друг Кангуш. Время за растраченной на дистанции 118 часов 13 минут 26 секунд. Только представьте, какая это цифра за 10 дней. Столько всадник провел верхом в седле. Адыгэшыр гъэхъунымкӏэ фондым и президент Сивач Артуррэ хеящӏэ Нечаевэ Надеждэрэ яхъуэхъуащ текӏуахэми, мы ӏуэхугъуэм хэта зи къарурэ зи мылъкурэкӏэ зыкъыщӏэзыгъэкъуа дэтхэнэми. Къардэн Заремэ, Къэкӏуей Ислъам, Сижажэ Ислъам сымэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр Нартан къикӏыу. Ди къэхъуащӏэ нэтыныр нобэ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ зэхуэтщӏыжынущ фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уафапшэу щытынущ. Жьыр ищхъэрэ къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрэ пщыкӏутӏым нэс секундым ику. Махуэм градус пщыкӏущ хуабэу иӏыгъынущ, жэщым зы градускӏэ хуэбэнущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градусипщӏ хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градуситӏкӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус пщыкӏутӏ хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градусищкӏэ хуэбэнущ. Черкесск и деж нобэ уафапшэу щытынущ, махуэм градус пщыкӏуз хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градуситӏкӏэ хуэбэнущ.